Są we Belgradzie, główne miasto Serbii, kiedyś główne miasto Jugosławii, no ale Jugosławii już nie ma. Twierdza, główno turystyczną atrakcją z czasów celtyckich. No to co widzimy, to je głównie z XVIII stulecia. Z czasów celtyckich, nie skorzej ze czasów rzymskich. Mamy roztomajte wieże, bramy, mury, mamy jakieś kościoły, mamy muzeum wojny, widzicie to co je. I mamy jakieś ślady starożytnych, rzymskich zabytków. No to jest lepsze od Akropolu. Ja już by ten Akropol krytykował, no skuli tego, co mnie jako Ślązoka tak potraktowali. Jeśli ktoś nie widział tego filmu, to niech kuknie. No ale jako jakiś uraz do Akropolu, no i mono też skuli tego tak podświadomie funguje mózg, co ja godą, co to jest lepsze. Widok na Sawa. Tu łączy się Sawa ze Dunajem. Widzimy rzeka. I co tu jeszcze w Belgradzie jest fajniste? Darmowe busy. Jeździliśmy, byliśmy tam na Nowym Belgradzie, Genex Tower, budynek jeszcze z czasów socjalistycznej Jugosławii. Za czasów Tity wybudowany. No i tu to wszystko żyje, to nie ma skansy, nie ma muzeum, nie ma jak na Akropolu, co nic nie idzie tykać, tak dalej. Normalnie idzie łazić tutaj, są jakieś bary i tak dalej. Naprawdę, nie, Akropol to je dużo będę negatywnie oceniał i wszystko porównywał i wszystko będzie lepsze, korzy zabytek od Akropolu, nawet co kąsek jakiegoś starożytnej erbowizny tutaj jest. Idziemy dalej, ale to jest największa atrakcja tego miasta. Serby to we większości prawosławni. Tu co chwila mamy cerkwie. No i cerkiew świętego Sawy, czemu oni godą? Jedna ze największych na świecie. Ponoć drugo największą po moskiewskim. Idziemy obejrzeć do niej.